Kua roa a Tainui e whawhai ana ki a rātou anō i roto i te kōti, engari ka mutu te tau 2012 nei me te here kore ki te kōti. E whakapono ana a Tom Roa, Toihau o Te Ara Taura, kei te tau haere te puehu i tōtara wāhi rua ai te iwi i roto i ngā tau nei. Te Karere. Neke atu i te ono tau kei mua a Waikato-Tainui i te aroaro o te Kōti Pākehā kia tae rawa mai ki te Kirihimete. Ki tēnei Kirihimete, karekau tātou, karekau a Waikato-Tainui i mua i te aroaro o te Kōti. I tēnei tau anake, neke atu i te 230,000 tāra te nui o te pūtea kua whakapaua e Tainui ki ngā rōia. Nā konā anō hoki te whāinga hou a te iwi kia panonitia tā rātou tāhuhu ture, arā kia mutu ai te haere ki te kōti ki te whakatau i ngā raru o te iwi.